Presyo kan siling labuyo sa merkado publiko kan syudad ni Naga haros katampad na ang presyo kan bell pepper na nasa 500 hasta 550 pesos ang kada kilo. Mga kakanan sa syudad, kanya-kanyang diskarte sa hinahanap-hanap na pampagana sa pagkakankan sa indang mga customer. Uyan report ni Chris Novello. Gikan sa dating 100 to 200 pesos per kilo, nagkakawat ng ngunyan sa 480 hasta 500 pesos ang kada kilo kan siling labuyo na mababakal sa merkado publiko kan syudad ni Naga. Susog sa weekly monitoring kan Market Enterprise and Promotions Office o MEPO, haros katampad na kaini ang presyo kan bell pepper na nasa 500 to 550 pesos ang kada kilo. Ang ibang nagtitinda kaini, pirang aldaw ng Mayo nag-abot na supply, hulitan na apektaran subot ang produksyon kan siling labuyo, kan panalamas akan raot kan panahon sa parte kan North Luzon kan mga nakaaging aldaw. Nakaubos lang, 3 days. Sinusource out yan, ang kadak lang kayo dyan sa North, Central Luzon. Naapektaran ng mga bagyo sa pagbaha. So, yan ang consequence. Huli sa mahal na presyo, kanya-kanyang diskarte na sana ang mga kakanan sa syudad. Urog na tasaro ang siling labuyo sa kadalas na pigahanap kan sa indang mga customer, como parte kan sa ng pigsiserving pagkakan. Si dati pong pagsiserve mi, ang labuyo, pagtatao mi na additional kaming saro, 2 hanggang 3. Pwede pang maapatan, pero ngunyan ta sobrang mahal. Pwede lang talang i-serve ni saro lang. Ang mahal na labuyo, dahil na maglabuyo. Nagdala uman ang Department of Agriculture na mahurus man ang presyo kaini pagabot kan harvest season ngunya na bulan. Urog na kung madugangan naman ang supply ka na sambitan ng produkto sa mga merkado. Kay baran si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.